disebutkan fal ghibatu asyaddu min 30 zaniyatan fil Islam. Bahkan disebutkan dalam riwayat yang lain, zina, ghibah itu asyaddu, lebih jahat daripada seseorang itu berzina dengan mahram, dengan kuitannya seorang. Kan zina itu minal kabair, daripada dosa besar. Zina minal kabair, daripada dosa besar. Tapi mun inya berzina dengan mahram, itu ganal lagi dosanya. Mun dengan kuitannya, ganal lagi dosanya. Majihat benar kalau ada orang berzina dengan mahram. Ada orang nangka itu ternyata gibah tu kada sebanding dengan dosa zina, walaupun dengan 30 ikung, walaupun dengan mahram. Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Abu Yuruf Ahmad Zamzam biniyatil qabul wa biniyatil usul wa biniyatil shifa wa qada'il hajah wa la hadratin nabi al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله على نعمة الإيمان والإسلام وهما من أعظم النعم وكفى بهما من نعمة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, marartu laylata usriya bi ala qaumin yakhmishuna wujuhahum bi azafirihim faqultu ya Jibril man haula faqala haula'i alladhina yaghtabuna an-nasa wa yaqa'una fi a'radihim. Artinya, lalu aku pada malam Isra atas beberapa kaum yang menggaru-garu akan segala muka mereka itu dengan kuku-kuku mereka. Maka aku berkata, kata Nabi, hai Jibril, siapa mereka itu? Maka kata Jibril, mereka itulah yang mengumpat atau menggibah akan manusia dan menyebut-nyebut mereka itu akan kemaluan atau aib orang lain. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, fal ghibatu ashaddu min 30 zaniyatan fil Islam kadzalika warada fil khabar. Artinya, maka mengumpat itu terlebih sangat jahat daripada 30 zina di dalam Islam. Demikianlah sudah warid datang dalam hadis. Dan makna mengumpat itu bahwa engkau sebut akan manusia dengan barang yang dibencinya akan dia, jika didengarnya sama ada engkau sebut akan sifat kekurangannya pada badannya atau pada perkataannya atau perbuatannya atau agamanya atau dunianya atau kainnya atau rumahnya atau binatangnya atau bangsanya atau barang sebagainya, maka sekalian yang demikian itu dinamakan ghibah lafzul talib, dan jika yang engkau sebut itu benar sekalipun. Kita masih membicarakan tentang larangan-larangan agama, larangan-larangan syariah terkait dengan anggota, terutama anggota muntung. Dari sekian banyak larangan yang Allah larang muntung kita untuk melakukan sesuatu, di antara larangannya adalah al-ghibah,
Jadi di pertemuan yang telah lalu telah kita bahas beberapa pembahasan terkait ghibah. Jadi seandainya ghibah itu perkara yang biasa, mun seandainya ghibah itu perkara yang remeh, kada mungkin Allah sebut terkait fa'ilul ghibah. Orang yang menggibah diperumpamakan Allah di dalam Al-Quran dengan sejahat-jahat perumpamaan. Kan di pertemuan yang telah lalu Allah Ta'ala berfirman, وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا أَيُحِبَّ أَحَدُكُمْ أَن يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ. Mun seandainya gibah itu perkara yang ringan, perkara yang enteng, perkara yang biasa, maka kada mungkin Allah perumpamakan fa'ilul ghibah. Orang yang menggibah Allah perumpamakan dengan seseorang yang memakan bangkai manusia, dan manusia itu bukan orang lain tapi saudaranya. Dan di pertemuan yang telah lalu pun kita telah mendengarkan bagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam terkait ghibah, bahwasanya jad Nabi kita iyyaka wal ghibah, jauhilah oleh kalian dengan ghibah, fa innaha asyaddu minaz zina, karena bahwasanya ghibah itu asyad, lebih jahat ketimbang zina. Apakah dosanya? Kata jar ulama, zina dasar minal kabair, tentu dosa besar. Tapi ghibah walaupun dosanya kada sebesar zina, cuman asyaddu minaz zina min jihati taubah. Orang yang berzina, tatkala ia berzina kemudian ia bertaubat, selesai kisahnya. Berbeda dengan ghibah. Tatkala seseorang menggibah kepada seseorang dan orang tadi mendengar apa yang ia gibah, maka selain ia bertaubat, maka tentu harusnya meminta ampun atau meminta maaf kepada orang yang digibah. Dan selanjutnya malam hari ini masih kita membaca beberapa riwayat hadis dan khabar dan athar daripada sahabat, daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam terkait masalah ghibah. Jadi jad Nabi kita dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, marartu lailata usriya bi ala qaumin, aku melewati pada waktu aku al-Isra wal Mi'raj. Ini kan pas nih kebetulan kita bulan Rajab, bulannya Isra Mi'raj, dan kemudian hadis ini berkaitan dengan Isra Mi'raj. Jadi jad Nabi kita, marartu lailata usriya bi ala qaumin, aku tatkala melakukan Isra. Isra itu kan perjalanan Nabi kita mulai daripada Makkah ke Baitul Maqdis beberapa saat, beberapa waktu nang satu mat. Nah, perjalanan Nabi kita nang satu mat tadi daripada Makkah ke Baitul Maqdis, Palestina ujar kita wah ini, itu Nabi kita kada nang langsung dari Makkah ke Baitul Maqdis, kada. Sidin singgah ke beberapa tempat nang istimewa. Yang pertama sidin singgah ke Taibah, jadi kita Madinah wah ini, kan Nabi kita belum hijrah waktu Isra wal Mi'raj. Dan sidin ini bingung ke mana lagi hijrah, tatkala sidin sudah berumrah, tatkala sidin sudah berdakwah, lawas ternyata umat Islam kada bertambah juga. Hendak hijrah ke Taif kah atau ke mana? Nah, pada ketika al-Isra wal Mi'raj, sidin disuruh malaikat Jibril singgah di satu kota nang bangaran Taibah, Yatrib. Jadi jad Nabi kita, jad Jibril turun, ya Rasulullah, sembahyang sidin di sana. Tempat apa ini Jibril? Jadi jad malaikat Jibril karena pian akan hijrah ke sini dan Islam berkembang di kota sini, yaitu Madinatul Munawwarah. Tontong sidin singgah di Madinah, kemudian sidin berangkat lagi, singgah lagi di satu tempat nang bangaran Madian, tempat dilantiknya Nabi Musa alaihissalam menjadi Rasul. Sembahyang pulang sidin di sana. Tontong di Madian, berangkat lagi menggunakan burak, singgah lagi di Gunung Tursina di Mesir. Sembahyang pulang sidin di sana. Gunung Tursina tempat munajat bepandirnya Nabi Musa alaihissalam dengan Allah Rabbul Alamin. Dari Gunung Tursina berangkat lagi sidin ke Baitul Lahab. Baitul apa ngarannya? Nang buhan Yahudi di Palestina tuh. Tempat lahirnya Nabi Isa. Baitul Lahab ka apa ngarannya? Baitul Lahab. Kayak itulah. Nah, kurang lebih nang kayak itu. Pokoknya nang tempat lahirnya Nabi Isa. Kemudian yang kelima, sidin singgah di Baitul Maqdis. Sidin singgah di 5 tempat dan kali 5-nya sidin sembahyang. Ujar ulama, itu satu isyarat bahwasanya Nabi kita akan menerima kewajiban sembahyang 5 waktu. Sebelum itu sembahyang belum wajib 5 waktu. Nah, di perjalanan antara Mekah ke Baitul Maqdis, ternyata Nabi kita diperlihatkan Allah beberapa kejadian.
Dan banyak kejadian, di antaranya yang kita baca malam ini. Di antara sekian banyak kejadian, mulai Nabi kita disesahi jin ibrit, mulai Nabi kita mencium bau harum. Jadi tatkala sidin mencium bau harum nang semerbak, kemudian sidin bertakun kepada malaikat Jibril, Jibril, bau apa nih? Harum banarnya bau apa? Jadi jar Jibril, ya Rasulullah, ini bau harum Masyitah binti Fir'aun. Masyitah itu tukang suroi anak Fir'aun. Mungkin kita tahu sudah kisahnya beratan. Waktu Masyitah, ngarannya ulun kada ingat, Masyitah itu artinya tukang suroi anaknya Fir'aun. Masyitah menyuroi anak Fir'aun, kemudian suroi gugur, kemudian sedang membaca bismillah. Jadi jar anak Fir'aun, pian ada bisi Tuhan kah selain abah ulun? Kan Fir'aun mengaku jadi Tuhan ya. Wa ana rabbukumul a'la, je Fir'aun. Fa akhadahu Allahu nakalal akhirata wal ula. Jadi ujar anak Fir'aun, pian ada bisi Tuhan kah selain abah ulun? Jadi jar Masyitah, inggih ulun ada bisi Tuhan. Rabbi, Tuhanku dan Tuhan abah ikam samanya tu Allah. Jadi jar anak mun pian kada hendak disiksa, hari ini juga pian murtad, keluar daripada agama pian. Jadi jar Masyitah kada. Kulapurakan pianun abah, lapurakan jar Masyitah kada apa-apa. Nah, singkat cerita, kenapa Masyitah itu berbau harum? Kemudian dilaporkan dengan Fir'aun. Kemudian jar Fir'aun, Masyitah, ku beri dua pilihan, ikam keluar dari agama ikam, yakni Islam, atau ikam mati dengan agama ikam. Artinya aku jar Fir'aun disembah, jangan nang lain. Jadi jar Masyitah kada, ulun tetap dengan keyakinan ulun, yaitu Allah Rabbul Alamin. Jadi oleh Fir'aun disuruh siapakan kawah anui minyak, bukan banyu, minyak api nang nyarap. Kan mun minyak tulon banyu tak panas mana jo kira-kira. Mun pian menyanga iwak pakai banyu kada mau hangit. Soal pian menyanga iwak pakai banyu hangit paling karing. Satu mat jepian non minyak tuh pasti panas. Jadi ini dengan minyak. Kemudian jar Fir'aun, Masyitah, keluar daripada agama ikam. Mun kada seberatan keluarga ikam ketimbay di dalam kawah nang panas tadi. Jar Masyitah kada. Allahu Rabbi la ilaha illallah. Jadi timbay anak Masyitah nang pertama, nang kedua mati nih. Jadi nang ketiga cuman Masyitah ini berpesan, wahai Fir'aun, wahai raja, mun seandainya kena ulun mati, ulun minta satu permintaan. Karena tulang kami sakeluarga ini dikumpulkan. Ini dari tulang inilah berbau harum nang Nabi kita cium. Nah, tatkala anak Masyitah tadi, anak sidin nang dua sudah mati, sidin ini ada besi anak nang masih menyusu di bawah 2 tahun adanya. Jadi anak ditimbai, asa maras, asa anak bermurtad aja Masyitah. Asa maras melihat anak nih, anak nah halus. Kan kita aja mun melihat anak tuh meninggal nang wajarnya gari, kan kita sadih benar. Apalagi meninggal dibunuh, disiksa kan. Jadi tatkala Masyitah melihat anak, asa maras anak, asa kada sampai hati, asa anak bermurtad aja walaupun hati kada. Tiba-tiba anak ini berpandir, ya ummah, nang belum 2 tahun nih. Kan disebutkan di dalam hadis ada beberapa anak yang bisa berpandir, beberapa bayi yang bisa berpandir. Di antaranya anak Masyitah, anak Ashabul Ukhdud yang disebutkan di dalam Quran, qutila Ashabul Ukhdud an-nari dzatil waqud. Kisahnya hampir sama dengan Masyitah. Kemudian kakanak yang menjadi saksi tatkala Nabi Yusuf alaihi salam dipitnah hendak memperkosa Zulaikha dan Nabi Isa alaihi salam. Dan di antara anak yang bisa bayi yang bisa berpandir ini di antaranya anak Masyitah. Tatkala Masyitah sudah goyah karena maras lawan anak, tiba-tiba kakanak ini berpandir, ya ummah, wahai mama, jangan takutan biar. Timbai haja ulun, kita dalam keadaan bujur. Jadi mendengar anak ini berpandir, Masyitah nyelon anak batajun. Kakawah tadi mati, dikumpulkan tulangnya oleh Fir'aun, dikubur. Tatkala al-Isra wal Mi'raj, nang kubur dari Masyitah ini berbau harum. Nabi kita bertakun, harum napa nih Jibril? Kan orang bahari itu diuji benarlah. Harum napa nih Jibril? Jadi malaikat Jibril, ini wewangian datang dari pakuburan Masyitah sakeluarga. Itu satu. Banyak sebenarnya kisah-kisah terkait dengan al-Isra wal Mi'raj, tentang Nabi kita melihat orang nang sebelah kanan menguti daging nang baik nang masak, satunya lagi buruk bahulan, tapi nya hakun memakan nang buruk ketimbang nang baik. Jadi Nabi kita manapun Jibril, man haula, siapa nang itu?
Jadi jar malaikat Jibril itulah orang nang ada bisi nang halal, bininya halal, lakinya halal, tapi nya lebih ketujuh dengan nang haram, dengan zina dan sebagainya. Banyak lagi terkait orang nang kada sembahyang, orang nang kada hakun bersedekah, atau orang nang senantiasa bersedekah. Di antara kisah nang banyak, mungkin mun hanu baca di kitab Dardir ada lengkap kisahnya. Di antara sekian banyak nang fenomena nang dilihat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam itu terkait fa'ilul ghibah. Orang nang ketujuh menggibah. Napa balasan Allah kepada orang nang ketujuh menggibah? Karena di hari kiamat jan Nabi kita marartu lailata usriya bi ala qaumin yakhmishuna wujuhahum bi adhafirihim. Aku melihat tatkala Isra wal Mi'raj ada satu kaum, berarti banyak nih, inya manguracak muha berdarah, hancur muha bebulik pula, kayak itu pulang kacak pula, kayak itu aja terus, kayak itu terus. Jadi jan Nabi kita, faqultu ya Jibril man haula. Jadi jan Nabi kita, wahai Jibril, siapa orang nang satu kaum nang hakun mengacak muhanya kena ampe kacak pula hancur pula. Siapa orang itu? Jadi malaikat Jibril faqala haula'il ladina yaghtabuna an-nasa wa yaqauna bi a'radihim. Mereka itulah orang nang senantiasa menggibah manusia wa yaqauna fi a'radihim, dan menyebut-nyebut akan keaiban orang lain. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, "Al-ghibatu ashaddu min 30 zaniyatan fil Islam, kadzalika warada fil khabar." Bermula ghibah ashaddu, lebih jahat, min 30 zaniyatan, daripada 30 berzina. Kan zina itu minal kabair, daripada dosa besar, dosa nang gana. Itu satu kali berzina. Kita bayangkan bagaimana dengan 2 kali berzina, 3 kali berzina, 10 kali berzina, 20 kali berzina, salawi kali berzina. Ternyata 30 kali berzina jan Nabi kita, fal ghibatu asyaddu min 30 zaniyatan. 30 berzina dengan 1 kali gibah ternyata asyaddu, lebih jahat 1 kali menggibah ketimbang inya berzina 30 kali. Kenapa sebabnya? Sebagaimana penjelasan di hadis yang telah lalu, bahwasanya berapapun seseorang itu berzina, tatkala inya bertaubah kepada Allah dengan taubat yang sebenarnya, habis kisah, diterima taubatnya. Tapi tatkala orang nang menggibah kepada seseorang, maka tatkala orang tadi tahu kada ada jalan lain kecuali kita meminta maaf. Makanya kan semalam kita sebutakan, kayak apa kita ini kan jar ulun disebutakan oleh para ulama, gibah itu penyakit dan gawian kita nang menyeluruh. Hampir seberataan jar ulama, mulai dari ulamanya, apalagi orang awam, orang solehnya, atau orang nang biasa, orang nang peibadatnya, apalagi kada itu pasti pernah menggibah. Rata-rata kita kan disebutakan jar ulun bagaimana caranya untuk bertaubat ataupun diampuni daripada dosa-dosa tersebut. Maka jar ulun, jar perguruan kami melajari, tatkala kita beramaliyah, baik itu dengan sedekahnya kah, baik itu dengan zikirnya kah, baik itu dengan zikrul Qur'annya kah, baik dengan amaliyah yang lain, maka tatkala kita melakukan amal kebaikan, maka niatakan untuk orang yang pernah kita ghibah, untuk orang yang pernah kita gharib. Wali ashabil huquqil wajibati alayya. Nah, rancak kita baca astaghfirullahalazim li wa liwalidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya. Itu orang yang pernah kita gharib. Jadi mun seandainya kita inilah kada ada isi amaliyah yang kita kirim untuk orang yang pernah gibah, bisa habis kepala kita di hari kiamat. Hampir hari-hari kita nih menggibah orang. Dan kita khawatir kita yang termasuk dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tatkala Nabi kita bertakun non sahabat, tahulah buan pian siapa orang nang muflis, orang nang bangkrut. Jadi jar sahabat, ya Rasulullah, orang nang la dinar wala dirham, orang nang kada bisi dinar dan orang kada bisi dirham, orang nang kada berduit. Jar Nabi kita kada, orang nang muflis, orang nang bangkrut itu jar Nabi kita orang nang banyak bisi amal soleh, dengan amaliyahnya, dengan zikirnya, dengan sedekahnya, tapi karena di hari kiamat habis. Kenapa? Sebab karena orang nang pernahnya gibah, orang nang pernahnya zalim itu menagih di hari kiamat. Amalnya diambil dan dosa orang nang pernah dizalim dan digibahnya ini dijulung kainya. Jadi usahakan julung tatkala kita beramal mengaji kah atau bersedekah, niatakan selain untuk kita
nya kada mengurangi juga pian kalau mun seandainya kita bersedekah 100.000 ini ya Allah gisan orang nang pernah ulun zalim, berarti kita kada dapat pahala lah, kada. Kita dapat, orang tu juga dapat. Atau kita berzikir membaca Quran gisan orang nang pernah kita zalim, kan kayak itu paguruan kami melajari. Tatkala kita hendak Quran misalkan hendak berzikir atau hendak baca Quran, niatakan Fatihah yang pertama gisan kuitan kita, gisan paguruan kita, gisan keluarga kita, gisan jiran tetangga kita, dan wali ashabil huquqil wajibati alaih, gisan orang yang pernah kita gibah dan orang yang pernah kita zalim. Kan ini jihad benar nih, disebutkan bal ghibatu asyaddu min 30 zaniyatan fil Islam. Bahkan disebutkan dalam riwayat yang lain, zina, ghibah itu asyaddu, lebih jahat daripada seseorang itu berzina dengan mahram, dengan kuitannya seorang. Kan zina itu minal kabair, daripada dosa besar. Zina minal kabair, daripada dosa besar. Tapi mun inya berzina dengan mahram, itu gana lagi dosanya. Mun dengan kuitannya, gana lagi dosanya. Majihad benar kalau mun ada orang berzina dengan mahram. Ada orang nangka itu ternyata gibah tu kada sebanding dengan dosa zina, walaupun dengan 30 ikung, walaupun dengan mahram. Kadzalika warada fil khabar, seperti itulah yang disebutkan di dalam hadis. Napa garang gibah tu dan makna mengumpat itu, ujar muallif, ujar Syekh Abdul Somad Palembang, bahwa engkau sebut akan manusia dengan barang yang dibencinya akan dia. Jika didengarnya, sama ada engkau sebut akan sifatnya, kekurangannya pada badannya atau perkataannya atau perbuatannya atau agamanya atau dunianya atau kainnya, sampai kainnya termasuk gibah aja. Jadi menyebut sifatnya, kada baik si anu tuh, atau menyebut daripada badannya, si anu tuh picak sekali nyalih, atau perkataannya, pandir itu pilat. Nah, ini yang disebutkan contoh manip. Atau perbuatannya, si anu tuh kada baik, atau agamanya, si anu tuh kada bagus sakanya agamanya, misal, atau dunianya, atau kainnya, sampai kainnya termasuk gibah juga. Kainnya tuh buruk benar, betahimanan bau hapulang. Misal, atau binatangnya, ada bisi gaduhan si anu tuh berpenyakitan, atau bangsanya, atau barang sebagainya. Maka sekalian yang demikian itu dinamakan mengumpat atau ghibah lagi zalim. Jadi orang yang menggibah itu dihukum akan zalim. Dan jika yang engkau sebut itu benar sekalipun, karena mun seandainya kada bujur, itu namanya buhtan, fitnah. Mun seandainya bujur, orangnya kadida, itu namanya ghibah. Mun seandainya orangnya ada, kemudian kita hina, untung arahnya mengulut. Orangnya ada, ya itu bisa bakalah itu. Apa bahasa ya, mengejek, mengulut, jadi kita banjar. Syahdan, harus akan ya. Isa sudah. Kamat sudah. Sedikit lagi. Syahdan, terkadang mengumpat itu diharuskan oleh syarak jika membawa maslahat pada syarak, yaitu pada 6 tempat. Jadi kena selagi akan datang, ingin kada usah kita baca, kan habis ini kita ada musyawarah. Jadi selagi akan datang, karena disebutkan kan gibah tadi perkara yang kada baik. Ternyata ada beberapa tempat terkadang menggibah itu diharuskan. Nah, kayaknya kayak apa? Gibah itu nang kada dosa, bahkan dianjurkan. Terkadang mengumpat itu diharuskan, kan sebagaimana pembahasan yang telah lalu, dusta itu merupakan min alamatin nifaq, di antara ciri-ciri orang munafik. Ternyata beberapa tempat dan beberapa keadaan dusta itu bisa menjadi hukumnya wajib dan bisa hukumnya boleh. Nah, kayak itu juga dengan gibah. Ternyata jasidin gibah terkadang diharuskan oleh syarak jika membawa kepada maslahat. Di sini disebutkan ada 6 tempat, ada 6 perkara seseorang itu boleh untuk menggibah atau menyambat seseorang. Apa-apa itu? Pertama, mengatakan kejahatan orang yang mengzalim. Wallahu a'lam bissawab. Kainan minggu kainan insyaallah. Mudah-mudahan Allah berikan kita ilmu yang manfaat. Mudah-mudahan Allah jadikan kita orang yang baik. Allah pelihara kita dari segala maksiat, dan Allah jadikan kita orang yang soleh, diberikan keturunan soleh was solehah, dan di akhir hidup kita dalam keadaan husnul khatimah ala hadhihi niyyah wa kullu niyatin soleh wal hadratil habib Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisirril Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمينا ولا تذهب بركات منا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في رجاب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجاب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجاب وشعبان وبلغنا رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ba'da Isya kita musyawarah untuk kemajuan salat kita. Taqabbalallahu minkum